Hola, queridos seguidores de nuestro canal. Bienvenidos una vez más. Antes de comenzar con esta impactante noticia, no olviden suscribirse al canal y darle like a este video. Ahora sí, pasemos a la noticia que ha dejado a todos sin palabras. Una nueva controversia sacude el mundo del espectáculo y tiene como protagonista a Gulum Baktas, quien ha lanzado una acusación bomba que nadie esperaba. La reconocida figura pública ha declarado, con un tono de indignación y dolor, que una persona cercana ha destrozado su familia. ¿Y quién es la persona señalada en esta historia? Nada más y nada menos que Yamur, cuyo nombre ahora está en boca de todos. La noticia explotó en las redes sociales y no tardó en volverse viral. Los seguidores de Baktas quedaron en shock cuando ella misma, en una reciente aparición, compartió su versión de los hechos. Con la voz entrecortada y visiblemente afectada, afirmó que Yamur había intervenido en su vida personal de manera destructiva, causando estragos irreparables en su entorno familiar. Según fuentes cercanas, esta situación habría comenzado hace meses, pero recién ahora ha salido a la luz con toda su crudeza. Todo indica que el conflicto entre ambas no es reciente, sino que se venía gestando en silencio hasta que Gulum decidió hablar y exponer su verdad ante el público. En su declaración, Gulum Baktas no escatimó palabras para describir el dolor que está atravesando. Yamur destruyó todo lo que más amaba. Nunca imaginé que alguien a quien consideraba cercana pudiera hacerme tanto daño, expresó con evidente angustia. Esta frase resonó con fuerza entre sus seguidores, quienes inmediatamente comenzaron a compartir sus opiniones en redes sociales. Mientras tanto, Yamur aún no ha hecho declaraciones al respecto, lo que ha generado más especulaciones. Algunos creen que el silencio es una forma de evitar el escándalo, mientras que otros piensan que podría estar preparando una respuesta contundente. La falta de una versión por parte de Yamur ha avivado la curiosidad de la audiencia, que espera con ansias cualquier nuevo detalle que pueda surgir. El drama no ha pasado desapercibido en los medios de comunicación y diferentes portales ya han comenzado a analizar cada detalle del conflicto. Se habla de traiciones, engaños y una serie de acontecimientos que han marcado un antes y un después en la vida de Baktas. La tensión en el ambiente es palpable, y nadie sabe qué podría ocurrir a continuación. Este caso ha abierto un debate sobre las dinámicas del poder y la influencia en el mundo del espectáculo. Muchos se preguntan si la fama puede ser un factor determinante en los conflictos personales, y si es posible que la presión mediática haya jugado un papel crucial en la escalada de este enfrentamiento. Los seguidores de Gulum Baktas, algunos de los cuales la han apoyado desde sus inicios en la industria, se sienten desbordados por la magnitud de la noticia. Y muchos aseguran que no esperaban que una figura tan respetada se viera envuelta en un escándalo de esta naturaleza. La situación también ha puesto de relieve el papel de las redes sociales como catalizador de este tipo de controversias. En un mundo donde la información circula a la velocidad de la luz, las plataformas digitales han permitido que el conflicto se propague rápidamente. La noticia no solo ha sido comentada en Twitter, Instagram y Facebook, sino que también ha sido objeto de numerosos análisis en canales de YouTube y blogs especializados en entretenimiento, que han aportado sus propias teorías sobre lo ocurrido. Por su parte, los medios de comunicación tradicionales no han tardado en hacerse eco de la situación. Desde programas de radio hasta noticieros de televisión, la controversia entre Gulum Baktas y Yamur ha sido uno de los temas más comentados en los últimos días. Incluso algunos periodistas han comenzado a investigar posibles antecedentes de conflictos previos entre ambas, sugiriendo que podría haber mucho más detrás de la historia de lo que se ha revelado hasta ahora. La tensión aumenta con cada día que pasa sin una respuesta oficial por parte de Yamur. Mientras tanto, los seguidores de Gulum no han dudado en mostrar su apoyo incondicional a su ídola. En las publicaciones de la influencer abundan los mensajes de aliento y los llamados a la unidad,
asegurando que las verdaderas amigas y seguidores estarán siempre al lado de la persona que sufre. Yamur no sabe lo que ha hecho, escribieron algunos de sus fans en los comentarios, mientras otros piden una respuesta pronta para que la verdad salga a la luz. Es interesante observar cómo este escándalo ha desatado una ola de apoyo no solo a Gulum Baktas, sino también a otras personas que se sienten identificadas con la situación. Los seguidores han comenzado a compartir sus propias experiencias de traiciones en sus vidas personales, haciendo de este conflicto algo mucho más grande que una simple disputa entre dos celebridades. Se ha convertido en un símbolo de la lucha por la verdad y la justicia en medio de las adversidades. El escenario se complica aún más al considerar el impacto que este escándalo podría tener en las carreras de ambas mujeres. Gulum Baktas ha construido una exitosa carrera a lo largo de los años, y muchos se preguntan cómo esta situación afectará su reputación y sus proyectos futuros. Si bien algunos de sus seguidores aseguran que este tipo de polémicas no hará más que aumentar su visibilidad, otros se muestran preocupados por el daño a largo plazo que podría sufrir su imagen. En cuanto a Yamur, la situación es igualmente delicada. Si decide romper el silencio, tendrá que enfrentarse no solo a la presión pública, sino también a las repercusiones legales y profesionales que este conflicto podría acarrear. Además, su falta de respuesta hasta el momento ha generado una gran incertidumbre sobre su futuro en el mundo del espectáculo. Muchos se preguntan si esta controversia marcará un antes y un después en su carrera, o si, por el contrario, logrará recuperarse del golpe mediático. A medida que los días avanzan, es probable que más detalles sobre esta disputa salgan a la luz, revelando nuevas capas de la historia. Las especulaciones aumentan y, con ellas, la ansiedad por conocer la verdad detrás de este escándalo. ¿Qué sucederá en los próximos días? ¿Habrá una reconciliación entre Gulum Baktas y Yamur, o esta enemistad marcará el fin de una relación que muchos consideraban sólida? Lo que es seguro es que esta historia tiene todos los ingredientes para seguir captando la atención del público en los próximos días. Las expectativas siguen creciendo y los fanáticos esperan con ansias cada nuevo giro de este drama, que no solo involucra a dos personas, sino que también toca temas universales de traición, dolor y lealtad. Y hasta aquí llega este impactante relato. Si quieren estar al día con las últimas noticias y seguir de cerca esta historia, no olviden suscribirse al canal y activar la campanita de notificaciones. Además, queremos saber su opinión, ¿qué creen que pasará con este conflicto? Dejen sus comentarios y debatamos juntos sobre este intrigante caso. Nos vemos en el próximo video. Hasta pronto.